Le, lungdam hang ei, tuni i pawlpi makaite tawh Pasian hong ompihna, Pasian hong hehpihna tawh zingsang hun a kiho thei hih manah lungdam hang ei maw. Kei pen ka min a Zat Liang kici maw. A zong na Zo min a Thang Khua Thawn maw, ka minpi Thang Khua Thawn, Thawn Lek ciang kisam hi. A zong na tutung i gam i lei itna hanga 2025 April kha a date 2 ni-in Singgil pan Mualkawi na luahsuk thei in, a date 3 ni zingsang in Tonzang pan tuahsiatna ci ding hiam maw, liamna ka ngahna tawh hih ciangah a kitungto hi. Ahi zong na mailamah gam le minam a ding nasep cih pen a kisi thei, a kimang thei thu ahi zong na i gam i lei ah min hizah cianga simmawhna, bawlsiatna nei en thuak kei leng, nang kei leng i gam lei a kitansuah ding maw. Tua mah bang na tutung a kilel a, a kibek, a kilel a, a kitaimang cih hi tuan lo. Vai tuamtuam tampi omna tawh hih ciang a kitungto maw. A zong na Pasian hong itna hong kepna, sihna ding mun tampi kituakto mah taleh kei diakdiak bang Tonzang pan Singgil Cikha ciang a tung ding zong lawmten lamen nawn lo kawmkal ah tu ciangah i makaite kiang ah pau theihna damna hong pia i biak Pasian le makaite tungah lungdam ko lai ing. Tutung ka natna tawh kisai mun tuamtuam a om Zomi a dingin nasem khempeuh, i nu i pa, i pi i pu, naupang pian khempeuh in panpihnate nak lungdam lua ing. Bangzah takin genthei haksatna thuak in hi mah taleh i kibawl nuam zong a sum le pai om kei leh na khempeuh piang lo ding ahih manah kei natna satna hanga hong vei, hong dahpih, hong pia i nu i pa i makaite zong zahtakna ka pia hi maw. Na kei pen pawlpi a dingin gam le minam a ding nasem a a lut hing maw. Kuakua tuatua i hanga phula ding, tua i hanga lut cih lam hi lo zaw in i gam i lei i mi i sa ka khualna tawh a lutto in tu ciangah Pasian thupha piakna tawh kum 6 val bang a cingto ta maw ka lut zawh. Buaina tampi kituakto kawmkal ah tutung tuahsiatna liamna a thuak i pan maw. Mailamah liam lai ding maw, liam lo ding cih gen thei om kei. A zong na hin le sih kikal ah i gam a dingin i nuntakna i piak ngam ding thupi sangin maw. Tua lo a pau lam bel nak pau len lah ka natna tu laitak damsiang tak lo hi. Ka khoihna lang kha siah bang a si phot maw. Ka veilam, ka nak veilam, ka ha a veilam a tung a nuai bek tang thei. Ka mit zong a veilam pen minute 10 zong hak thei lo maw tu laitak a. A zong na tuate khempeuh note nong panpihna Pasian kepna hang dam ding hi cih ka upna hi maw. Tua teng gen thei hi pak ning ei maw. Minam a dingin ah sak le khang ah mun khat bek ah a thautawite bekin Zogam Zomi a huai ding hi tuan lo maw. I omna khempeuh ah, leitung bup khempeuh ah Zomi a om khempeuh in ei munmun ah i gam lei malimci mahoih taka hi pan di cih tua deihto sawn hang na a diakdiak a minam in it kei leng, minam it kei leng kuan itsak ding maw? Tua hi zianga nuntakna bei le minam a di bei di, nuntakna hoih le minam a di hoih ding cih pen kei lametna le kei upna hi maw? Tua en lai um omna Zogam Zomi Zolei a dingin ah i neihsa, i lamsa, i pilna, i siamna, i thatangte i sit het lo a i zat toh di cih tua tha a kipia to sawn ni maw? Lungdam ei, Pu Cen Li, tawm khat na na om lai inla, mipi lam panin ah i theih dingin ah hih lai-ah Pu Cen Li sanggampa pen dena hong gen mah bangin ah pau na leng tu laitakin ah nuamtakin ah pau thei nai lo. Bek tham loin ah a biang langkhat in ah na sem nai lo ci mai ni maw? Hi in ah a nak na leng a langkhat in ah na sem nai lo, huih a dik thei nai lo ci dan dinmun ah om hi in ah, hih pen i ngaihsut ciangin ah Zogam le Zomite a dingin ah nuntakna kham ngam taktak a, a sem taktak ahih manin ah tuni in ah zahtakna lianpi pia hang. Tua mah bangin ah tuni tak a 300, 400, 500 val hong en mipiten zong zahtakna pia in ah itna zong a lak nuam om kha ding manin ah, tek khat peng nih, 10, 20 hih ki-atna a kisam lai sum le pai a huh nuam, a panpih nuam mi om a le zong comment ah ahi zongin ah, hih lai-ah committee member te khat peuhpeuh tung ahi zongin ah suak taktakin ah hong pia thei hi uh teh cih ki-welcome hi hang maw? Tua ahih leh Pu Cen Li, tutung a diakdiakin ah gamdang panin ah ZPCC te i vaihawmna tawh online fund zonnate hi ta leh, Zogam galkapte a dingin ah hong panpihnate uh hi ta leh bangci thupi na sa hiam aw, tha na ngah hiam aw, tawmkhat ZPCC nasepna comment nong pia thei diam aw? Nuam hang ei, tutung i ZPCC makaite huhna bek tham lo i gam lei a dingin ko singnuai muannuai a omte a dingin thu le la neihsa lamsate na huhna uh pen kicing mahmah hi, thupi mahmah hi cih pen ken hong gen thei in maw? No huh kei in panpih kei len cin ei bek in ah kisem thei lo. I pankhop liamliam cianga i gam i lei i ma a kinawt zo hi cih ko lam pan thupitna hong gen nuam maw? Lungdam mahmah ei. Hi ei leh nang zong gim kei, tawl kei le cin kilawm in ah na na tawl ngah hi siat inla, maban om lai leh ki-at na di vai khempeuh ah zong Topa in ah gualzawhna hong pia hen la, cidam sawt lo in ah hong cidam in ah gam le minam a dingin ah na lian tampi le maban tampi tak a sem zo lai dingin ah Topa in cidam thanna hong pia ngiat ta hen aw. Cen Li, nakpi takin ah lungdam hang ei. In tuni tak a online hong lut mipite tungah zong nakpi takin ah lungdam in, tua bek tham lo in ah tu in ah thu lam zong gen ding om lai bek tham lo in ah, thuthak khat ci diam, a thang a huai le a lawphuai mahmah tu laitakin ah a diakin ah kipawlna khat ci ziau ni in ah, a min le a puamte gen sese kei ni in ah, Zogam galkapte zat dingin ah satellite pawlkhat, satellite zong kivaihawm in ah, mun zong mun khat a tung khin. Ahi zongin ah Zogam galkapte in ah zang kha nai lo kiau maw? In ah sawt lo in ah Zogam galkapte in ngah dingin ah zong lametna lianpi nei hang. Tua ahih manin ah Zogam galkapte itna veina tawh satellite a pia a vaihawmsakte tungah zong ZPCC in ah nakpi takin ah lungdampih hi, lungdampih hi hang. ZPCC bek hi lo in ah Zomi bup in zong lungdampih ding hi hang cih lametna lianpi nei hang in, a sawt lo in ah a kisapna mun a mual hong tun nading zong lametna lianpi nei hang cih tua khat zong hih lai mun panin ah tangko beh nuam hang ei. A piakhiate le a zang kha dingte zong nakpi takin ah lungdampih hang cih tua khat tangko hang ei maw? Tua khat zong a lawphuai mahmah, thang a huai mahmah hi ei. Kha le, tuni in ah online ah star hong piate nakpi takin ah lungdam in ah, comment ahi zongin ah hong piate hi ta leh, nakpi takin ah lungdam ei. Kaka Piang mah in ah star 1000 hong pia in, tua lo star hong pia mu vat keng in ah, a mu kha lo ka hi a leh nong na telsiam un la, lungdam mahmah hang cih tua khat gen nuam hang in ah, tu in ah galkapte tung panin ah thu hoih thu manpha ahi zongin ah gam le lei a dia kipiakkhiatna uh i zakna om mah bangin ah thangah kim ding zong nei hang in. Tu-in ah a diakin ah Zogam maban ding ahi zongin ah a beisa a nasepnate ahi zongin ah thugenna hong neihsak kik dingin ah ZCD Pu Kam Lian zahtakna tawh amah i hun zat nop dandan in ah hun hong zangto dingin ah Pu Kam Lian zahtakna tawh sam hang ei. Limtakin ah Zomite in ah thu ngai ni, thu tawh nungta ni cih tuni-in ah kihanthawn nuam hang ei guai. Limtakin ah ngaikhawm ni ei le. Hello, Pu Kam Lian, dam maw? Lungdam ei. Lungdam ei, hun nong piak theih Zomite adingin ah zahtakna hong pia ung ei. Topa'n cidam in ah tha in ah Zomite maban sauveipi tak a sem zo lai dingin ah cidam khansauna thupha hong pia hen uh. Hun hong zangto vo le. Tua ciangin a kuamah peuh in a laibu bawl nang nong hu hong pia khempeuh Pasian in a zahtak khat hong thuk kik hen ci ka thungetna hi maw. Amen, amen. Tua ciang denai sanggampa ZB tawh kisai in ah a liam cin zong cin le khan hopih bilbel ven maw. Tua ciang hih pen kamphan man zong ci lo in Pasian hong kep man hi ci. Ama gen bangin ei a zaten zong Pasian in Zomite hong kem taktak ei ci. Pasian minthanna a suah ding tua thupi sa. Tua ciangin ah maban zom ni ci le. Nunga kong gen sungah ka mangngilh kha khat om mawk in. Ko Lutdaw ka sungin ah gamdang a pai Pu Thang Khan, Pu Kham Khan Thang, Japan le South Africa pai. Pi Ci Ngai Mang Belgium pai. Kei pen US pai thei. Tua ciangin ah Pu Pau Lun Min Thang zong Nepal a pai in tua pen mangngilh kha mawk ka hiam thei kik panin tua zong Pau Lun a pai hi ci maw, wan Jesu pan. Tua gen ben min. Tua ciang tu teng online ka det ciang Zomite bak kikhen kham. I kilem lohna thu kinak gen mang sa. I kisapna i theih ciang, i thanemna i theih ciang a hoih pan ding hi. A yang hi kilem lohna tawh kisai in ah a lamdang hi lo hi, Zomite bek hi lo. Kawlgam ah tam pen i sanggam Kawlte zong ya, lon le zing ngah ding, takhente hun dan zong phoi nih phoi thum a phai ven. London pai ding mah kikhen, i Pu Sing a cite khawng mah kisia. Tua ciangin ah India pan a hong kiu khin a, Calcutta pan. Tua ciang 35 kum in ah India tawh kizom lai ding maw, khen ding maw, ci ciang Kawlteng, Kawlteng, tua hi khoi hi cin kisia tampi tak kisia hi. Tuni dong mah kisia sia. I sanggam Kawlte kisiat man mah zong i gam a kisia ci mai ni. Inn nei zong a kisia sia lai a. A yang kisiatna om ciang kipawlna pen om kik thei lua hi ci zong tua. Om kiat lo ding. I thanemna pen gen lel ding e. Ana lo ding maw. Puak tom lo ding. Tuan ei mi sungah zong i kilem lohna pi pen thu tampi tak om inteh. I biakna in zong gawm zo lo hiam ci zong ngaihsut huai sa. A thu ah Jesu in Topa hi a ci kankan teng in a piangin, a tua ci teng kilem lo cih pah phot bang ci bawk ding. Kilem thei lo maw. 23 kum in ah ka lawk ZPRCF min tawh seminar khat in ka pai leh hih Danu gam Awngban, Hehu, Kalaw, Inli, Tawngzi cih khawng pen milim bia tam zaw. Bang mahmah khua phawk lo. Ko pen thau tua lum lo, ci ngeu in ah. A milim biate pen tua ci thei. Tua ciang hih Awngban khawng, Hehu khawng pen gobi, alu, pan gobi a piang in. Ni khat a kei 20 mawtaw pen a za sim ah pai ahi. A hampha mah. E bang a piang lo gam pen Pasian nei hang ci kankan in hih milim biate zah zong om zo lo ci ciang i biak Pasian pen a man hi a tang hi hang i biak piak dan i up dan man lo hiam ci khat vei ciang Khristian ten ei Tapidaw ten ngaihsut kik huai. A diakdiak in siate zong tua ngaihsun phapha leh tuma kum khat lai zong Zomi reconciliation ci khat bawl leng ka ci hi na. Kuaman lunglut pha lo hiam kizom zo kei. A yang ZCD min tawh bawl leng la party om mawk hi ciang a Pasian nasem lam pan makai zo leh a hoih ding ka hi. A khatna na zangkua khat vei kibawl hen la tua pan sinsen in pai le maw. Lai Siangtho siksana kilem kik theihna cih ka puk hi. Tua hih Pasian thu lo nong kilimsak zo lo ding tua i thei ding. Tuna pen i gam buai zawh kum 5 pha ta. Mizote bang 64 a buai pen 86 ciang, siang ah ciang dai pan ei kum 10 bang sawt. Ei zong kum bang zah i nei lai tam maw i det ding cih a ngaihsut huai in. Tua hi na, tu le tu zong piang vat thei thu ding hi khol kei. Tua ciang galkap kumpi in kitel ding bel zan dekin ci ngia ven maw. A ni ding bel gen lo. Mi une 80, 90 pan ding ci na. Zangkong le Naypyidaw bek a cing ding mai tua bel. Tua hi na, amau hi pha le maw Khamtung bel bang a ci tam thei. Tua dan le piang thei khol ken cin maw. Tua pen kitel kisai ci ni. Tua ciangin nungin kong gen ding ka behlap nop ah, khazai vai pen domten no ba gen lo hong ci den kei ven. A kigen a kipuak lo peuh a kisa hi. Bang thu om hiam cih leh khazai tawh kisai in ah 16 kum December kha ni 6 ni hi ci. Pu Cin Sian Thang le Pu Kham Khan Thang, Aung San Suu Kyi Naypyidaw in a hawh. Pu Hun Theng in ah no guak pai leu cin gei khawng nawngkai ding ciang cin ama mawtaw tawh khai ve. Tua lai ah Pu Cin Sian Thang bang gen hiam cih leh, Daw Aung San Suu Kyi aw, ka mipite lunggulh, Tedim Tonzang kigawm khazai hih ding tua lunggulhpi pen hi. Tua i ngaihsutsut federal cih khawng pen ei tettan ah zong piangin om keng ci. Tua leh amah hong gen kik khin maw. Nupi nu in ah tua leh hih bang kipia thei van hi kei in ah, auhthi pan, ci zua myone pan a sensen in ah lai hong bawl un la hong ten un ci. Tua kam lai khak maw. Tua zun zong Tedim ah keimah man zong AD Sia Go, Go Suan Khai kia gen. Aman zong hanciam, Tonzang ten zong hanciam. Tua a laibawlna sungah Tedim gamah mimal bangzah pha, khua bangzah pha, auksuh bangzah pha. Tua ciangin ah bang piang, bang kine, bang kisem. Tua ciangin ah a langkhat ah Mizo gam tawh kizom thei. Tonzang gam zong tua bangah a sak lamah Manipur gam tawh kizom. Ina, piakhuai tua ciang ko pen Falam ah khazai tawh kizom pen kum 70 bang a val in. Hih ding khat om le khazai a ci den gen kigim mahmah kong ciah sei tam. Gen nang Tonzang pan Falam ah lai khat la ni ci mawk leng a taiza a sim a kipai hi mawk in a sum le pai zong baih lo. A lampi zong gamlai manin ah cih tawh a kiten hi. Tua bangin pai toto in ah Pine Suya ci mai ni. Hih Tedim le Tonzang ah AD ten lai ten tak ahi ven. A cing takin a lai kawpi zong bel Sia Go Suan Khan kem in ka nget le lai pen zum sung, zum sung thuai ciang a i lu wat hin a kipia thei kei cin pia kei ven. A man nei lai ngel in cin maw. Tua pen bang om hiam cih leh Halkha i Chin Pyine Wunzi ten ah thakhat thu a hong kin ngaihsutsak lo thu khat. Nihna, Pu Lian Luan bang ngaihsun mawk hiam? Tedim Tonzang kikawmin khazai ngah leh Falam myone bek cian ding ahih ciangin ah Falam thih khaih ding hi ci dan khat a ngaihsutna nei tam maw? Thakhat thu hong hihsak nuam lo hi ve. 19 kum hiam khat hi Pu Mang Hen Dal Tedim hong pai in ah Wunzi Chok pan pen letmat thu nuam ahi hang Falam a thih khaih kei ding leh cih ngaihsutna nei ci. Ken bel dong pai. Tua leh Pu Lian Luai pen Falamte Wunzi Chok maw? Chin Pyine myone khuate Wunzi Chok pai lo maw? Falam a cu bek ngaihsun cih pen om thei ding hiam ci ka dot leh bel tua bel ama ngaihsutna ken thei keng ci ven maw? Tua hi nei keng pen a tua nengneng nangawn ei kilem lohna maw? Tua a Zomi sung ci kei ni. A Chin Pyine bup i kilem lohna pi tua nengneng ang pai ven. Tua ciangin ah hih tawh kisai khazai vai pen a lunghimawh mahmah pen hong nusia Okatha pa Pu Cin Sian Thang, tua ciang Australia om Doctor Dong No Suan A Dong, tua ciangin Sia Do Suan Mung te hong lunghimawh khat hong dong thei thu e maw? Thu na ngen un a kici. Tedim pan zong sum nei pian teng Khalkha va pai ven. Hia khazai vai hih ding pen i Pu Lian Luai kei bang hoih tak maw. Yang hi cih lian bel a pi pe lo hin teh. Tua dan a om toto. Khat vei ciang ei zong pen gen hak a, gen hon na khat a. A mun a mual zui a dita suai nei mawk hi ve. Gentehna bang, hih Vuibula lam pan a hong pai lampi pen Falam lei hong suak hi ve, val a maw. Val lei a lui a hoih lua ke, ke hi ve. A tua a lei khangah pi 200 khong khat a Pu Lian Luai in lei khat bawl veve. Tua val mah suak. Tua a lampi pen Falam paina kituah kik. Cih bang hi mawk in. A tua khong sang ei a Laitui lei khong, Tuithang lei khong, Kaptel lei khong, hong hihsak leh. A ci huai ve. Khat vei zong gen khin ang in ah. I Haimual lampi bang pen kum khat in a beisa Kawlgam ah a thum nai ve. Kum khat in dollar million 40 val income om hi a kici hi. A tua pen ngaihsun masa lo mawk in lei omsa, lei omsa, lei omsa, lei omsa khat a kiangah pi 100 val deuh kihal a khat bawl beh ci khong a hei vai khia mahmah dan ahi ve. Ti mai dang lam an na sia kisa ven cin, mual sawng in nei ven cin maw. Tua thu khat. Tua ciangin ah, tua tawh kisai nai lo khan gen in, vanleng kuan zong pen U Teng Sing hun a a kigelsa in ah, tan 5, Kawlsung tan 5 tawh a pat uh in ah, Teng Sing om nawn lo ciangah NLD in ah, Tian Khai te hihsa maban zom ding ci in ah, a na hanciam tel ta uh hi. Hih tawh kisai zong U Sawng Sek Tuai Wunzi pa kiang, kei le Pu Kham Khan Tang, Pi Cing Ngai Mang ka hawh uh a leh, vanleng kuan pen hanciam uh cin thupi sa hi ci mai ven. Ahi hang tun vanleng kuan a man ciang, a hon ding ciang, lei lam a pai ning in, a ciah lam ciang tuang ngam bek ning, a tuk lam tuang ngam kei ning ci pah. Tua in ah, zati maw zui, tuk tuk kha tawh kipai, kitu thei ding vanleng kuan i geng cihsan ven maw. Tua zong hoih veve ci ni. Tua zong i kiang Saizang vanleng kuan zong kiten pia hi na. Hih Pu Sawng Yi pan zong lei lau research zong bawl teh. Hi na, hih pen bang ci dia, vanleng golpite international vanleng kuan san sing mi hi ci khong gen. Kei zong ka lei zang in maw. Te mang pai. A yang thanemna khat ah hong paite pen kumpi nasem hi na. Saizang teng, Saizang House pa bekin zin do, kidopih lo, khamai ve zong kinpih kha lo ve, ci bang dan hi na. Ei a pen galpi nihna lai a Mangkangte na, rider tutna zat hi na. Hong enna uh pen vanleng zong tu lian kei na. Tua bang ka neite tu se le. Tu det takin ah hong lei lau ve. Tuk tawh khal tawh kitu thei ding hi, a huih nun hoih hi, cih ciang amau mat ciatciat tawh a kizom zo lo ci ni. Khatvei ciang hih vanleng kuan zong thupi mai guai. Falam bang bek a om mawk leh, Tedim pan Falam a vanleng tuang ding pai leng tai 70 val kipai ding. Kawlgam vai in cancel zen leh Falam a tam kul ding. Falam khuasung pan vanleng kuan pen a tai 10 a gamla phiat ding. Mi khat i Zangkung pai nang sum pen kua cih theih bang lo ki zo lo ding cih khong ngaihsut uh. Tua ciang thu khat pan i kiat ton Saizang bang ngam zo le bel a kim a pam a khuang om ding, hong kibehlap ding, sai hong kibehlap ding, a khuang hong khangto ding cih pen vanleng kuan omna hang i hamphatna maw. A yang thu khat leuleu ah na lung thei nu cin, leitung a vanleng kuan pen a nai lo om khol lo hi. India bang a kei zin ngei in a Bombay pan khuasung Purnima Hotel dong pen nai 1 tai 80 a tai teuteu pen nai 2 kipai hi. Ci deng bel a tai 100 kim bang hi mai dei ven. Malaysia zong e, Kuala Lumpur khualai pan vanleng kuan pen nai 1 val kipai ve. Tai pia tai. Mi puai om lo ci ni. Nai san lo. E a ding siang gen leng i ngah loh man cih nai khol ken. Tedim le Kawl kikal bang a nai lo kei hi na. Kei bang ka lot dawka sung Kawl pan Naypyidaw pen vanleng nai 3 va leng in, Tedim pan pai leng lampi an ne, vanleng kuan del suak, Naypyidaw, Mandalay pan Naypyidaw taxi sabin pai suak, kin hi tun lel hi na. Gamlai ci hang CNP Bible ei Tedim ta ding maw. Tua ciang thu khat leuleu ah, hi a, Tonzang gam a Kaphi lui hydro power hih ding a cih lai in ah, Sia Zam Bawi naupa tun zui a sam ci ve. Do Khup te pawl, Sen company te dong pai in ah, engineering te dong pai uh maw. Tua engineering khat pang gen dan ah, Tedim le Kawl kikal pen ko Sen gam hi leh tom mahmah ding hi ci. Bang hiam ka cih leh, lam kawi tam lua ci, tai ngen khang khia. A kisam lo pin kawi hi ci. Hi a kawi teng tang ding thu khat. Gentehna bang, Hawp le Sozang bang, Sen gam le lei kidawh ding. Bang kidawh hiam cih leh, singkung lopa tabau ah susia lo, nai mahmah dingin tai 10 val tham tom ding hi ci mawk ai ve. Tua danin kihzo le bel, tu mahmah zong mawtaw neu tawh pai leng nai 2 bek kipai ve, tua mawtaw neu. Bai a, Zaru cih pen te khawng ka mu. Tua hi na, ba leng kuan bel dei hangin, ei a dingin tua masakpi tak kei leng thong a khol kei. I lampi hoih photphot leh. Tua ciang India nangawn zong, ya, vanleng kuan bang, Aizawl khuasung pan nai san hi kei ven, tai pia tai ke lampi kawi tawh buangin lengpui a cihna maw. Tua dan khawng ka tuat ciang, ei a pen tua Sen company te cih danin i lampi a kawi teng banin lei dawh nading teng dawhsak a hi zen le bel, nai 1 val khawng bek kipai ding lel tak a cih tak hen lo. Tua lam sang bel thupi mahmah le, a yang a hoih zaw ding na piang thei po cih tua vanleng kuan le na khat tawh kisai maw. Tua ciangin ah, hih DC Khazai tawh kisai pen ei bek zong hi kei, mi a khempeuh buai hi. Tua bangin Aung San Suu Kyi tung i ten pen uke ake ci lo. Tua ciangin ah, hong sawtsawt ciangin ah, 19 kum, February 19 ni, Khalkha Zomi Nam Ni bawl ding ciang, Aung San Suu Kyi vanleng tawh Tonzang pai teh in bang lo. Tua ciang Pu Cin Sian Thang min tawh laikhak in ah, kei mang na vanleng kuan va piak ai ve. Pi Cing Ngai Mang le kei Pu Zam Khan Suan vanleng kuan va pai. Tua Pu Cin Sian Thang genna bang hiam cih leh, aman bel a tai pen than khong ci se kei lai lo. Daw Aung San Suu Kyi ci ziau hi maw. Tedim Tonzang Khazai keisa ci ziau hi na. Tua ni tua kha in ah na inn ah hong pai ung. Auchi pan a sinsen hong ten un, nong cih mah bangin myone nih pan hong kiten, pyine a kiten khin hi. A yang pyine ten tuni dong pen letmat thu lo, hih ci koih pen ding hi. Tua ahih manin manlang thei thei in ah i gengen federal te la piang in um vat keng in, ka nuntak sungin ka kum nuam tam ta. Ka mipi lunggulh Khazai mu nuam ing, thei nuam ing a cih. Tua tawh lai gelh in ah vanleng kuan va dawn. Ken zong ka usa pan lai in pia sak ei ka cih leh, hih a kianga tua Lungthung i nu kua a ei mi nu Cheria, tua nu ken lai in cin a bek suk buang ve. Tua dan teng tawh hi in ah, a hiang bilbel ah 19 kum petmah ciang, 20 kum ei, September kha ciang ama bai ni min ah tangna zum pan la, lai ung a tin ah, Chin pyine a suya in ah hong ten ta hi. Hong tun khit ciang a sawt lo in ah tangna zum pan hong sawng zuat ding hi ung ci. Tangna zum pan a lai thuk king na king ai ve. Ei yang la, ukap ten ai but om mawk in kitang thei nawn lo ci ni. Hih tawh kisai in ah a sin khamhuai dan veve khat. I Pu Lian Luai in ah Falam a thih khaih kei leh cih dih mawk ve. Kawlgam bup ah myo khat Khazai hi tam pek mai ve. Ngen a aw tam uh hi. Tua ciangin ah, tua Sian gam a Muse, tua Zakhai gam a om te aw. Hih nunte hun lai piak ahi ve. Ta myo ta Khazai kici na. Tuni dong kizo teng tuan lo hi. Falam zong a Khazai bei kei ven cin, ta myo ta Khazai om lel ven cin. Tedim le Tonzang hang Falam kidok kik ding cih bang om lo hi. Tu dong Khazai kidok kik kiphiat pek mah om lo hi. Cih bang dan a mi na. Ayang Pasian in ei nget lopi hun a sak ciang, galkapte hong khan ciang, Tedim Khazai, Tonzang kigawm pia ziau, a lamdang veve. Ka cihna, Pasian in a gel nak le na khempeuh piang thei cih pen eimah man zong practical a i muh i tuh a kha. Tua dang a nong sanggamte pawlkhat in galkapte piak Khazai deih lo, sang lo ding a ci teltal khawm kei na. Tedim a Khazai zong kiong khin, hun than zong kikoih. A kikoih man hun khat lai miu ne a teng bang za khang kei Khazai sin tung. Tun galkap kumpi hun mai veve ven. Tengseng hun, Tansui hun lai a Khazai kipia teng a kipia dom lo pi a kizang veve ve le. Cite khong mipi in zong ngaihsut buai khe mahmah hi te pawl ngaihsut tak maw. Tua in ah i Khazai vai pen a tawpna NLD in hong piak loh hang Pasian hong pia cih ding hi. Pasian galkapte sawh den hong pia. Zong laimal khat zong kiten hi kei ven. Kam zaw kigen, kikek kei lo pi maw. Tua in tuni a Zo gam chat a i cih cih kong zong Pasian a gelna le kong kham zo lo ding cih pen theihsam. Tua ciang Khazai pen ei bek hi lo. Mizote zong a buai ahi ve. Hun khat lai in ah Mizo gam pen Assam State i Khazai bek a, khat bek a mai ve. Tua khit ciang bang a man ci leh Mizo gam in pi ne ngah ciang Khazai kideih takin ah tua lai in ah Khazai kituai ve. Champhai le Kawlkulh. Kawlkulh mai ci ngei. Kawlkulh lo zaw a. Kawlkulh. A yang Laldeng teng khang ciang a MNF te hun lai a hatna pen tua Champhai kuam. Zawl. Tena Sialkal tang lam ai ciang a. Aman Champhai pen DC pe ziau. Tua ciang hia lam a Khawzawl khawng pen a takah hoih veve ve. Lam ci le khuapi mah. Lamka pan pai leng tua lai kisuak ahi ve. Champhai pan pai leng tua lai kituah. Ina, a piaktak khat. Ai amau zong na kituh kei dan sa mina. A kituh thei lo ding. Tua ciang America nangawn zong tun ba ci zang thei kiang 14 ka pai lai na. Nidang ina. Bang ei a tua, Texas te a maw. A miudaw, a state miudaw pen. Tua bang, ui lai maw kai. Ni, bang i pan ko. Kon ko tan. Texas i khuapi pen tua lai na, khat hi vaw, mangngilh pak in. A yang kei pai lai pen Antonio cih khat na kikhel leuleu. Amau na khelkhel hi, miudaw khong kikhel thei. Ei zong ni khat ni ciang Pasian khel nuam peuh leh Khalkha pan zong Tedim a tung thei lua hi. A Tedim khua sung ahi kei zong Tedim miu ne veve. Phaikam khua khong zong i miudaw kikhin thei lua. Cih dan. Leitung i paizia tuam. Tua ciang tua Aung San Suu Kyi ka lai piakna sungah bang kibelap hiam cih leh. Daw Aung San Suu Kyi aw, ei i tam sungah pen i lamet federal cih khawng piang in un keng, ahi a pian theih nading khat ah NCA pan ang piang, Ngingcei Ngila khan pan ang pai toto. A khan tit poh mat gianna, sikan pi ua daw democracy a kici pen democracy federal hi ding hi cih khat tawh kilaina. Kuaman kan kot lo. Tua ni zong kei Pi Thawng Su Hlutdaw a kai ina. Hlutdaw kusala pen zanga va kikai a kan kot khat zom lo. Tua ahih manin ah hih thulu tawh pai leng constitution gelh pha leng ci-in ah hih leng manlang zaw ding hi cih ngaihsutna khat pia hi ve. Ei a cian piak man zong bel thei lo ci ni. 19 kum February kha en 19 ni a pia ci ni. 29 ni ciang Hlutdaw pan U Aung Kyi Nyunt in ah constitution gelh pha ding cih a sung ten tun. Tua mah in ah hih constitution puah phat ding a thukim mi 150 val ung. Tua sungah kei le Pi Cing Ngai Mang le thu ve ung no. Tua dan hi na, a hiang practical ang hi uh ciangah pen tua khan tit pohmat siksan nawn lo leuleu. Tua sunga om pohmat article buppi kigawm 436 a om. Kuaman nei nen mal 28 a mai ve. Tua teng puah ding hong ci ta leuleu. Tua hi na, bangmah kikalsuan thei lo. I khazai vai pen tua hong bilbial. Hi na tawpna khangluite pau le Pasian pan ah hihte khut tung pan ngah kei nu cei cia. I deih lo maw khang galkapte khut tung pan ah hong pia suak. Lungdam ung va cih cih ding lah ci leng kua kha heh mawk dei ciang i lungsim pan thupha piakpiak ding lo ngau thudang om kei cih kot ko ve maw. Tua thu khat. Tua ciang miuh vai leuleu pen Kapte le Tuithang kitang tuh kei ve. Pu Hong Ngai hun lai-in ah a thupina khat ah Kaptel pen miuh ne khua ahih manin miuh ne ding, miuh dingin kilawm hi ci a man matchet khat na koih ding ding ahi ve. A hiang keimah man zong lawm, Sia Len, Lawm Lenpi hausa sep lai-in ah Tuithang miuh dingin pia khua hi, a kim a pam a khua tua zam hi, a kiang a khua nai mahmah Tungzang, inn a za a sim um, luzi a tul a sim um, tua ciang Cawdawk Naukhan, Gamlai Anlang le Zang, Ngalbual Suangsang om ci khong a ki-at hi na, a kipia. Ka khak ka tam zong ci lo. Hih tawh kisai in ah gam makaite nih ngaihsut ding hun khat om. Ci se leng 15 kum kiteel a pen gambup phial a NLD na ngai ve. A hiang Chin State ah Tedim le Tonzang ah khat zong ngah lo. Mi ne ten dong e gambup ah amau Kawlten tawngpiu kanpiu in ah NLD ngah. No bang hang Tedim le Tonzang ngah hong ci mawk ciang mipi in ah Zomi deih hi ka ci. Tua pen hong kah kik 16 kum a NLD kumpi ah a bul pan thei khangin pi ne a ten gual lel kisau ei pen. Ba Tedim Tonzang ah NLD ngah ngah lo hiam cih thu a ngaihsut ciang Tedim Tonzang gam ah pi ne a pau in Tonzang ah Pyithu Hluttaw khat, Amyotha Hluttaw nih, Pyine Hluttaw nih nga mah hi ci. Tedim ah zong pen Amyotha Hluttaw nih, Pyithu Hluttaw khat, Pyine Hluttaw nih li. Tonzang ah zong nga kua hai mah khat hi kiwa. Hih kua bupin ngah zen leng tua sang tua khat vei gengen khantohna i sep pen kisem thei zaw ding. Bang hiam cih leh a bulpi ah pi mah pate a let hang a pi ne pana a van ding MP pen ei hi mawk leng tua sang tampi tak kisem thei zaw ding cih pen pi ne tuten thei. Ahih manin ah ei sungah kitapkhap nading bawl. Tua bang hang ci thei ka hiam cih leh Tuithangte kiangah pi ne na deih bua leh Tuithang in NLD a full in pia un hi mawk ai ve. Cih ciangah um mawk in hanciam bilbel ve Tuithangte. 20 kum me suai ka pai lai bang uh a min gen dan in khangnote na khaktan khat pa bang namsau tong pang ai ve. Aw khial kei. A khuan miuh ngah ding a deih luai ve. A taktakin pi ne a ten thusim khat nei ve. Tuithang le Kaptel miuh ding pen pi ne cabinet samin ah sui nui. A taktakin ah a cihtak un ah Tuithang bang deihsak hileh cabinet zong sak kul lo ei ve. Huibul ah miuh a piak lai dingin ah Pu Lian Luai in ah cabinet sam lo. Pi ne wun ni cho in ah sep theihna pawhman nei gige. Tua pen direct a ding bahua ten le Tuithang bang miuh a ngah ding ai ve. Tua pen a thusim tel lo in i sanggam Tuithang tengin lawngteng tawsawn teng um mawk i ei teng kisia ngei. Tu dong a kilem kik uh tam thei khangin a buai gige khat nei gige. Cite paw. Kaptel bel kipum khatin hanciam maw. Hanciam lua kisa. Hia Hau Man Thawng ten Pu Cin Sian Thang bang mawtaw na puan khal kha paipih Lian Luai kiang kudai kimu. Kaptel pen miuh ne khua hing hi ngei hi. Luzi tua na pha hi. Tua ciangin ah gamgi tua kinai in ah Cawdawng lo khan hi. Tua ciangin tua gamgi ah pathu nei ngan din ci mai len miuh khat om le pen hia India lam pan Mizo gam pan nopnehna nawngkaina om lo ding hi ci khong a gen hi. Tua taka bel na zin do. La hong sepsak tuan lo ci ni. Tua bangin i miuh vai tua mah kibuai. Ci khawng pen a thei huai khia mahmah. Tua pen gen beh nuam ing ina. I gam sungah bel kilemna om lo mah. Ei bek hi lo. A tam penpen Kawl teng pen ia lo la ding ngah mah pek a buai. Japan pai ding ciang zong phoih nih pha. Buchu Aung San te pawl phoih khat. Tua lo Ne Win te pawl phoih khat, phoih nih a phasa. A kilem lo sa pai ve. Hong ciah ciang zong Kawlgam a bang om. Lo la ding ah khit ciang Kawlgam ah sanggam Karen te na tha hong tawi buai. A buai ciangin ah tua dan Karen te pen leilam, vanlam, tuilam ah general vive ve. Leilam bangah citat ah Smith Don hi na. Hih galpau lam in ah pension kipia man zong thei pak lo ci ve. Tua piang mawk ciangin i sanggam Kawlte sungah a galkap mang ding kituh ta. Tua lai galkap mang pen Ne Win le, Buchok Ne Win le Bu Zia a cih. Tua Indra Chaw Zin Min te mite i pu ci ngel ven maw. A nupa maw. Nih bek a cian ei ve. A kilem lo dan uh. Socialist teng in ah Ne Win deihsak. Socialist ci deuh leng tua lan pha sap lai ang. Chaw Ning Ba Sui te phoih maw. In ah Ne Win deihsak. U Nu te pawl, Bu Le Ta te pawl in ah Bu Zia deihsak. Kilem lo. A tawpna socialist pawl na hat hiam Ne Win mah pen Bu Mu Zi tawh si zu si chuk se. Tua ciangin tua Indra Chaw Zin te pu pen Bu Zia pen lungkim lo in a galkap hun ka ta tawh khuai ve. A yang tawh khuang Insein pan Zangkung puah kiat ding ciang ama tat teng khawng, Bakapa te khawng, Aung San mi, Pitu Ze Baw citen, phasap lah kumpi panpin, ka innte dopih leuleu kawikawi zel hi, a gen an dai. Tua dan in ah, Kawlgam i kilem lo zia maw. Tun zong i gam pen ei Zomi bek hi lo. A Kawl zong kilem lo. Ka Hlutdaw kah sung bang pen ka gen e. Hih Hlutdaw ah NLD tam pen a nihna galkap. No minam kibang, biakna kibang, bang kiho thei lo hiam? Ka cih tak a. Democracy culture pen sabuai tung kiho ding cih thu in kiho sawm lo. Khat in ci leh a lehlam ah thauhkhan lo. Khat in ci leh kilang bawl den. Tua Pine Tai kumpi phot nading vai bang article 261 ci leh. Cia phet lai-a tua Tamada Lui Pu Win Myint in a ten tuan ahi ven. Tua pen galkap le Chin Khai den kan phot. Khusawk lo. A yang tua Dulia cing leuleu cianga Chin Khai den a supiuh NLD teng kan khot i pong ahi ven. A Hlutdaw pen thu kikum ni ci lo mawkin sialkhau kisutna kinei mawkin kilem lo bel Zomite guak hi khang hi guai ci thei ding maw. Tua ciang na hong thei nu cin Israel gam bang zong ei uh Israel suan hi phial em ka cin kilem lo e. Amau un di chok khat i tam pen kum ngai em ka dei cin. Party khat in ah government form zo lo, coalition government hi in ah, tun bek party khat in u sawng in sawtpi tak kilem lo ciang a, party khat in kum nih le lang le, a khat ten kum nih le lang le ci bang amau na hawm kim ngei lua hi in ah, kilem lo lam sang bel gen zo kul lo. Tua dan om thei lo hi ci tua pen gen phapha nuam ing in ah, i khazai vai pen dawi hevang kala Pasian hong piak hi ci lungkim ding lo. Tua ciangin ah tu laitak ka vei mahmah khat ah sang tawh kisai Khalkha bang a kigawmgawm 7000 bangin sei in pia ci mu kei. Tedim pen tul li val. Lawibawl a thah ka tin hong ning kithawithawi ci vet mun. Hun khat lai-a Tedim Tonzang bang sanggam tangval thau tawiten sang a lut thau khong lawn sang siate kiangah si ding hun si nuam zaw maw ci khawng in a kihong lo ei ve. Kum 5 sung a kihong lo ci mai ni. A ka siat hoih dan. Sang kah lo pen a patak huaina khat ah hih middle class, middle school a tung zo teng bel phamawh kei. Tan 1 pan tan 4 kal pen tun kum 5 ci le. Kum 5 sung lai kisin lohna khua pen 190 bang pha ding ahi ve tu mah man zo. Hih sunga naupangte bang ci mawk ding. A nei zote a tate Kawlpi a kahsak Zangkong ah 1% in zo lo pi a nei teng ahi ve tawh. Kawlgam tangthu bang hiam cih leh 41 kum pan 46 galpi nihna sungin ah Kawlgam a sang kikah lo hi ci. A nei zote India Calcutta hong kah. Ei mite bang zong Bumu Khai Mun te pawl Shillong a kah, tua ciang Sia Len a Thawn te pawl zong Shillong a kah. Tua ciang E K Kim Ngin bang zong Guwahati ah Cotton College ka kah ci. Gam na kikah ve. Tua pen cihtak lo. A nam ngei lua hi. Gal ven ciang bang thu hiam cih leh. Hih bang ci le a, palik galkap nenen ding a kipan zum lai an neu ding a kingah zo lo hi. Lai kithei lo mawk hi ve. Nianglan matric pass cin tan kong peuhmah nasep a ngah lenlen ahi ve. A tua nuaisa pen kum 6 sang kikhak ahih cianga pilna nei tawh. Tun zong kum 5 sang kikah lo ci zen leng bang a ta thih khai ding hiam, suk khai hiam cih nang ngaihsut huai. No gampuam ten zong hong ngaihsun la. Hi thei le kumpi in kham sam lo dei ciang sang siate a kha sum zah khat bang pia in ah sang hong sak leng ci kong maw. A yang hong nawngkai sak am le lah nawngkai kik ven ci maw. Tua ciang NUG te sang a kah un ci pong in ah ka tute hon khat bang Tedim ah tua dan a kah pong ahi ven. Tan 10 hong hi pong. A kumpi sang sang lo cia mawk nai le le ci in ah a kumpi san ni zong thupi. Nungin zong gen khin ang in. Zan le un za lai ngei. Hih galkapte bawl education policy pen kah lo ding, sim lo ding a ci kilkel bang nai. Hih tua i zat KG plus 12 pen galkap tai lo, Aung San Suu Kyi bawl linlian. A va lila ding a pai Pu Kham Khan Thang zaw kihel South Africa khawng, Japan khawng pai huai ven. Tua pen thei kei kua gen hiam, a gente nong thei lo takpi a galkapte bawl a sasa hiam ci tua a ngaihsut kik huai ka ding. Tua hi na, kua kumpi a kah zong tua sunga pilna limlim i ngah. Tuna siavuan khat bang i suk dan ding. CDM mawk in ah. Tuna England ah FRCP khawng, FRCS khawng kah thei ning pen kumpi sung pana khang khia ding. Master hong ding, tua pana a paite bekin a kah thei ven. A pualam pan kikah thei lo ci mawk in, tua i CDM i doctor teng pen kumpi dang khat hong kah dei khol kei le bel. Eite i England ah FRCS khawng, PRCF khawng i kah theih ning a lampi om vet lo hi. Ci pen a kisum mahmah hi ci maw. Tua pen khangthakte i ngaihsut huai, a thei huai thu tampi tak. Hih i gam ah pen lai kisim lo ka cih mah, lai simna tawm lo mahmah mawk in a kigen peuh um. Kei gen zong na um kei vo. A tamzaw pen na um un ka cihna. Ka zak sawn hi lo, online ah hi piang hi lo. Ka muh khak, ka phu khak, ka sep khak teng gengen hi ngina. Tua pen no na ciamteh pinpen leu cin. Ni khat ni ciang Zogamte tangthu, Kawlgam tangthu hong piang veve ding. Hlutdaw ah hih gam le minam vai ka gen, constitution vai ka gen, biakna ka gen pen ni khat ni ciang bei tuan lo ding ahi ve. Tua mah bangin ah Hlutdaw kum 5 sungah Hlutdaw magazine ah kei le Pu Cin Sian Thang gelh article khawng pen tu Kawlgam bup sa cihte teng kipuak mangin bei tuan lo ding, khang khit ten mu veve ding cih pen a thei huai. Tua ciang laisim hun huai hi ka ci khat a, kei bang Zomi Nam Ni tawh kisai ka tel theihna dek bang Pu Khen, Colonel Pu Khen Zam hong gelh laibu ka sim ciang tel kai ve. Tua ni tua kha cih lenen khawng maw, tua ciang a minin tua hi cih khawng. Tua ciang tua lai-a Chin Special Division sunga thuneiten Minam Ni, National Day a deih lo. Bang hia, Chin Special Division ni hi ding cih khawng a kinial nial lai ve. a pilpipi in deih lo ci khong nam ve aw. Cih dan hi inah lai mah sim ding. Tua Colonel Pu Khen Thang Mung lai ah zong hoih mahmah tampi tak om. Tua dan hi lai sim kul hi cih. Ken a sim zo loi khong kang in ka sim khak sunsunte sung pana kong gen hi inah. Kum zong no tengin nong huh ngei ngau cin i laibu mual kong suah zawh ni uh ciang na sim leu cin a ni a kha tawh a thu a la cing taka kigelh hi inah. Tua ciangin pawlkhat bang Kawl lai nangawn tawh Kawl cin en kisuaksak ding hi inah. Um aw gen cih bang zong hi lo. Lawmte gen suang ki-um cih bang zong hi lo hi cih maw tawh. Tua khangthak ten ngaihsun inla mailamah khangthak ten lai mah sim taktak ding. Bung khat ding hanciam ding. Ci pen i bulphuh mahmah kul hi cih maw tawh. Tua teng gen beh nuam ing inah. Tuni pel i khazai vai le mute vai i buaibuai teng pen thutel lo tampi tak om in, tun sanggam Tuithangte hong heh lai pen om in maw. Ko hang hi peuhmah lo. Pi Ne a om, Pu Lian Luai le Siang Ngen le Pu Mang Hen Dal ten Tedim Tonzang ah NLD in ngah mang ding cih a tungsiah mai vil nuam la liang khan hong sep khak uh a takpi sa in um in na diang ding. A takin pia nuam le cabinet kul lopi, Wunyi Cho pan len ma thu le Tuithang bang deihsak a ngah thei lua hi. Na kan kik leu cin, Huibul ah a piak lai inah cabinet sam lopi. Tua ciang Khaikam zong e. Hong ngai inah lai na tenin ko kah ciang Pi Thawng Sun lo dau pan a ti kipiu ziau la ni. Ci bang dan hi inah cabinet zong kul khol lo. Ei teng kitotna ding ang bawl. Tedim Tonzang gamah NLD hat ding, ZCD hat lo ding cih ngimna bulpi pen ahi ve. Tua pen i theih mahmah ding kisam ahi ve. Tua i gam paizia le uliante lungsim tua bang hi cih maw. I theih kitel ding. Tua teng gen nuam ing, kisam le lah dot tuak teng dong un la, tunin pen tua lah ci phot ding ei, lungdam ei guai. Mai lo lem tua. Kei mata. Ei, lungdam ei pu. Zaknop mahmah ei. Zaknop i sa hiam aw guaite? Rin mai lamah a kisam bangin ah maban zom toto nuam hangin ah, tua thu a kigente limtakin ah ngaihsun in ah, tangthu lah hi, mai lamah sep dih bawl dih, pilna tampi tak om kha dih ciangin ah kuamah peuh in ah ciamteh in ah thasan ni ei. Kintawmna lamah lutsuk pah ni in ah Sia Pau, Reverend En Cin Pau, Sia Pau in ah thungetna nong neihsak thei diam aw, Sia Pau? Na lem hiam aw? Sia Pau. Lem lian lo maw? Lem lian kei a le Pu Hau Mung na lemna tawpna dih thu nong etsak thei diam aw? Pu Hau Mung. Pu Hau Mung lem lian nai lo ahih leh. Pa Mang, nang na lemna tawpna thu nong etsak dia? Ok, ken ngen ning e. Esther, nang etsak aw le, lungdam ei. Lungdam ung ei Topa, ni khat khit ni khatte sepna bawlna nong tonpih, nong ompih khit ciangin ah Zogam a dingin ah Topa, sep theih tuamtuamnate Topa, ka sepna uh ah tu-in Topa, fundraising te in Topa, hih tan ciang bang tonpih na hih manin tungah lungdam kong ko hi. Tuni ang kipulak thu le late Topa, kote in za le ngai bek hi lo in ah Topa, nuntakpih kimciat thei ding le Topa, a diakdiak in ah Topa, pilna a manphatnate, pilna a zong siamte ka hih theih ding uh le Topa, a diakdiak in ah tuni a Topa, ka hun zatna khempeuh uh ah, ka hun uh a pat ding pan a kong en a kong thumnate uh nong dawng nong sang a, tu-in Topa, a tawpna ciang tonpih na hih man ka lung uh dam hi. Mailam ah ka hun le neih lai teng khempeuh zong Kha Siangtho nong tonpih inla, zan khuazing khuamial a zang dingte hi zongin ah sun khuavak a zang dingte zong, nangman hong tonpih inla, zingsang khuavak phate hong musak inla, sun tawntungte sepna bawlna ah a zum a hiam, sih theihna man theihna tawh kipelhsak ding uh tin Jesu min sang kong ngen uh hi, kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei Esther. Khai le guai, lungdam mahmah ngei. Online pan hong ente, hong share sakte, comment hong piate, star hong piate, zongin a kuamah peuh a nakpi takin a lungdam ei. Mailam hong en lai ding khempeuh zong nakpi takin a lungdam hangin ah Topa thupha, sunpha, zanpha tek nei le maw. Cidam in ah maikal ah kimu kik ni ei.